kom puas rov qab vawg. Tsis tau rub. Rub los tom nej peb rub tom. Cov no puav leej kawm tiav kho no fais fab tas, yeej nce mus kho puag saum tej no. 2019 no peb cov Hmoob mas yeej kawm fais fab keej tiag tiag, nyias tau nyias kho nyias lawm. Peb cab peb xwb, peb yeej tsis hais nom tswv cab kiag ntag. Hnub no peb ua ib hnub lawm. Nej mloog zoo, tus saum tab tom kho saum ni, nws tias nws twb kawm tiav lawm, nom tswv pom mas. Tej zaum lwm zaus yog nom tswv ua tom tej lawv muaj tau ib lub niag koom ti twg ne tej zaum lawv yeej yuav hu txog nej cov uas kawm tiav thiab. Ua ib hnub nyuam los txog no, hab yeej tshuav no 1 kilomev thiab twb txog tsev lawm. Tus tau nyob tom lawv vaj kab tsiaj os. Mas, ua nruj heev os nej os. Nej os, ceev faj hluas tus. Leej twg muab tus hnub muaj npaim tus os. Lawv mas lawv muaj tsheb cab, peb yog peb siv peb cov neev cab xwb. Sib pab yog zoo li no na. Yeej tsis muaj nom tswv tuaj cab kiag, pej xeem cab xwb. Ok, yog kawg. Saib lawm, tseg tus los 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 yeej tuaj cab hu du lug li na. Koj ntsia li kaum dam tas tshuav tsis tus nyuag kaum xwb tus kuv mas ciab dua. Txoj kev cai lawm ces txhaum tsis txhaum los twb txhaum txog tiag. Nej puas paub lub tsheb no mus dab tsi los? Tsheb lub tsheb los kuv xav tias daim zas no tuaj hab tseem tuaj muag qos ntoo thiab. Meej piav hab tseem tuaj muag qos ntoo pem yav na. Kuv xav tias mus tus los tuaj thauj tib niag tav tsheb vaus rau koj. Yam ntawd thauj tuaj muag pem koj li. Ua daim. Qhov ni yog nej lam pab cab mus khaum lawv tus nyias diaj xav ntsis twb tau lauj. Peb hnub no tus tib ua zog mas, lawv tus tib ua zog peb hnub koj nce nkoj mas. Tsis khaum. Rub mas, nej rub rub mas, rub mas. Tsis siab los muaj kuj yog rub dias los yus rub li no mas. Nej rub las, nej tsis rub los. Rub las. Twb tsis yog rub as, koj tsis pom kuv rub los? Kuv rub ne. Koj tsis pom kuv twb online koj los? Koj kab nthe me ntsis, muaj nyob tswv tiab rau hauv na, leej twg nthe mas ob hnub kuv tso mas txaj muag. Nej saib, tus saud mas keej tiag, kho txog tas tsis txawj nqis. Maj mam tsis ua pa, caij tsheb los dhau peb mas txhob ua pa. Ua cas ho nyob av los tsis zoo ua hauj lwm ni ub. Khaum kiag mus xwb. Tsis tham no. Ces tsis khaum, ces tsis khaum, lab tias tsis khaum ne ces tsis khaum. Ntug toj qis heev na yog. Ntshe yuav mam khaum na koj yog. Yog nej tsis khaum ces kuv mam mus khaum nej ntsia. Kuv ntxov tau kuv nce kuv nyob kuv saum ntsis ntoo kuv nyob. Ub, me dais muaj. Tsis tau na, khaum sau tsis tau ne thiaj ne. Ces no txoj xov hais fab no qis dhau. Tab txog ntawd cab mam yuav nto cov ntoo tod tag nrho yog. Mus teb los.